Com els he dit, jo soc recitador i soc autor compromès i, per tant, sense més explicacions, anem amb poemes d'un recitador compromès per a gent compromesa. Vaig a començar amb un poema de León Felipe, molt curt, que s'anomena Cancioneta, y que digo: el burgués tiene la mesa, la iglesia tiene la misa, el proletario la masa y el fascismo la camisa. Qué divertido es el mundo, ¡ay, qué risa! Risa. Dando vueltas tan deprisa con la mesa, con la misa, con la masa y la camisa. I de León Felipe crec que cal parlar directament, a més de que jo ja en el programa de les biblioteques municipals se ho havia dit, però sempre està en els nostres programes una persona compromesa de principi a fi, com era Antonio Machado. D'Antonio Machado, deixeu-me tranquil, deixeu-me serè, deixeu-me... Jo pense que l'utilitzarem un poc totxo, o és deixar utilitzar, la veritat. Deixeu-me intel·ligent, deixeu-me que també el tinguem així a València en els seus últims moments. Jo els he dut un poema conegut d'ell, perquè és el poema Retrato, i simplement és que vull recitar-lo, perquè tampoc vull dir, triar més poemes de Machado podria ser inclús complicat, i així jo este poema veig que és possiblement dels més coneguts, però a més és que el sintetitza la seva personalitat tant i tan bé. El poema diu: mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud, 20 años en tierras de Castilla. Mi historia, algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara ni un bradomín he sido. Ya conocéis mi torpe, aline indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido y amé cuanto ellas puedan tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno, y más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno. Adoro la hermosura, y en la moderna estética corté las viejas rosas del huerto de Ronsard. Mas no amo los afeites de la actual cosmética, ni soy un ave de esas de nuevo gai trinar. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguirme paro las voces de los ecos y escucho solamente entre las voces una. ¿Soy clásico o romántico? No sé. Dejar quisiera mi verso como deja el capitán su espada, famosa por la mano viril que la blandiera y no por el docto oficio del forjador preciado. Converso con el hombre que siempre va conmigo. Quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con ese buen amigo que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo, nada os debo. Debéisme cuanto he escrito. A mi trabajo acudo, con mi dinero pago el traje que me cubre y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho en donde llamo. Y cuando llegue el día del último viaje y esté al partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo, ligero de equipaje, casi desnudo, como los hijos de la mar.